Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi installeri wan commissie breed welzijn voor de mens met beperking. Wrokoman fu presidenti kabinet, difrenti ministeria nanga tra orga di rutu ini wi libi makandra, teki a lespeki prenspari wroko fu seti wet lin so fasi taki malengri sma leti no go na bakadoro. Sma di mankeri fiksi na skin efu edesei, no man si efu no man yere efu no man taki, mu kisi okasi fu den libi wan warti libisma libi. Dati wani taki den mu feni wroko di fiti den, pasi no mu tapu na strati, ini oso, kantoro, awansi o pe. Breed welzijn voor de mens met beperking doro. Regionale Gezondheidsdienst, RGD, Driko Nishata Gayadin e ferteri taki a kon makandra fu Gesonta Fersi Ministri, RGD Driko, RGD Wrokoman Orga nanga RGD Stichtingsbestuur meki bun pikin. RGD Wrokoman ben tapu wroko sensi bigin fu a mun, now ya so den pramisi fu bigin wroko a gi en 8 fu februari. Wrokoman ben opruru protest saka wroko bika den ibriyari moni di wrokoman mu kisi, di stampu poti na CAO, no ben pai. Bigin fu 8 februari sma di wani frei go na Holland musu sori taki den teki a covid koti spoiti efu wan test. RIVM, Nederlands Rijksinstituut voor Gezondheid en Milieu, komanderi fu meki sma di e kmopo na Sranan go na quarantaine na oso te den doro ya na. Bika Sranan na wan presi pe covid e monyo now ya so. Sma di teki covid spoiti, sosrefi booster awansi wan wiki psa, na fu quarantaine na Holland. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.